Järgmine esinejate grupp kannab nime Dance Floor Warriors. Kõik, kes on vähegi break tantsuga kokku puutunud, teavad, et nad on selles vallas päris kõvad tegijad. Vaatame neid kohe. Palun! Kohe pärast seda väikest klippi tuli see hetke emotsiooni, kui ma tahtsin öelda, et vabandust väljenduse eest, et mine pekkimise esitus. No, super lihtsalt see nende pühendumus. Minu arust oli see nagu füüsilises ja igas muus mõttes ämmastav. Ei ole ainult treeningu küsimus, seal peab talenti ka olema, et sellega nii kaugel areneda. Tantsime, breiki, teeme palju trenni. Iga päev siis võistame palju, esineme palju ja oleme just talendikud. Teil esines Dance Floor Warriors. No nii, võttis päris hingeldama, mis? Natukene. Natukene ainult. Aga hea, kaua te tegelete sellega koos? Ja koos olen tegelenud 5 aastat. 5 aastat juba? Jah. Nii, ja tahate veel teine 5 tegeleda või rohkemgi? Rohkem. Rohkem ikka, jah. Millal te tööl käite, kui te kogu aeg peate sellist taset saavutada, peaks minu mõelest ikka 8 tundi päevas harjutama? Aga millal te tööl käite? Millest te elate? Ma olin tööl ja koolis. Ja siis harjutad ka veel? Öösel? Täpselt. Super. Kuulge, aga kuidas teile mõni teine tantsustiil meeldib? Näiteks võistlustants või rahvatants või? Yes! Rahvatants meeldib, see on tore. Kõik tantsud on head. Kõik asja, mis tuleb südamest. Sidamest, muusikasse ja mida seda ise teha tahad. Kuidas lahendate ära 100 000 probleemi, kui peaksite võitma? Trenniks mingi trennisaali, teeks rohkem trenni, läheks välismaale võistlema ja nii see kulubki. Nii, et läheks asja ette. Ikka. Aplaus! Breiki poistele!